ʻOfa mālō ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau kei maʻu ke fanongo ai ki he leʻo ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona mei he Tohi Tapu. Mau kole kiate koe ʻOtua, lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e ʻuli mei heʻemau moʻui. Pea lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ke ne fakahinohino kiate kimautolu ʻa e meʻa ʻoku taau ke mau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku taau ke mau moʻui ʻaki, ke fakahōifua ki he ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki ʻetau ngaahi polokalama ko eni mo hotau siasi ko eni he vahaʻa ope. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū ʻiate au kiate kimoutolu, ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē, tautautefito kamataʻanga ko eni ʻo e ngaahi fatongia ʻi he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Taau maʻu pē mo tautolu ʻo fakafetaʻi ʻa e ngaahi tūkunga ʻoku tau ʻi ai, taau mo kitautolu ke tau fakafetaʻi ʻa hotau ʻOtua, ko ia pē ʻoku aoniu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fou ai. Tau fononga mai foki ʻi he Mātiu, pea tau aʻu mai eni ki he konga ʻo e tohi Mātiu, ko e Mātiu vahe 4, pea ko e veesi 12 ki he 25. Te tau talanoa ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e hoko mai ia e maama ʻa e ʻOtua, ko e ulo ia e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻene ulo e maama ko eni ʻi hotau lotolotonga, ko hono ʻuhinga, talamai ʻe Sione kiate kitautolu, ko e fakamaau eni ʻa e ʻOtua, kuo hoko mai e maama ki māmani, kae ʻofa e kakai ia ki he poʻuli ʻo ʻikai ki he maama, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku fai kovi, nau fehiʻa nautolu ki he maama. Pea ʻikai te nau haʻu kinautolu ki he maama naʻa ʻilo ʻenau ngaahi ngāue kovi. Ka ko kinautolu ʻoku fai moʻoni, te nau haʻu ki he maama, koeʻuhi ke hā ʻenau ngaahi ngāue he kuo fai ʻi he ʻOtua, pea ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kinautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Sione vahe 3 veesi 19 ki he 21. ʻA ia, te tau sio heni, ke haʻu ʻa Sīsū mo e maama, ʻo fakafisingaʻi maʻu pē ia ʻe kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai pē siʻono kakai, nau hanga ʻo tali ʻa e maama ko eni ʻa e ʻOtua, ʻo nau maamangia ai pē. Tau sio ki he anga e tōʻonga moʻui ʻa e maama ko ia. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu kuo toʻo mai mei he konga ko eni ʻo Mātiu vahe 4, ko e ʻuluaki ʻoku pehē, kuo ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ke tau fakatomala ai. Kuo ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ke tau fakatomala ai. ʻA ia ko e Mātiu vahe 4 veesi 12 ki he 17. Fanongo pē kau lau atu e kiʻi konga ko eni. Pea ʻi heʻene fanongo kuo tuku ʻa Sione ki he pilīsone, naʻa ne ʻalu ange ki Kāleli, pea ne hiki mei Nāsaleti, ʻo ne ʻalu ʻo nofo ʻi Kāpaneumi, ʻa ia ʻoku ʻi he matātahi ʻi he ngataʻanga ʻo Sepulone mo Nafitalai, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, He fonua ʻo Sepulone, he fonua ʻo Nafitalai, he potu hanga ki tahi, ʻa tuʻa Soatani, ʻa Kāleli ʻo e Senitaile, ko e kakai ʻoku nofo he poʻuli, naʻa nau mamata ki ha maama lahi. Pea ko e nofo he fonua tonu ʻo e malu ʻo mate, naʻe hopo ha maama kiate kinautolu. Mei he taimi ko ia, naʻe kamata ʻa Sīsū ke malanga ʻo pehē, Mou fakatomala, kuo ofi e puleʻanga ʻo hēvani. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino kiate kitautolu ko e talanoa, kuo tuku ʻa Sione ki he pilīsone. Pea tau ʻilo ʻe tautolu ko e ʻuhinga hono tuku ki he pilīsone ʻo Sione, koeʻuhi naʻa ne malanga ʻaki ia kia Hēlota ʻa e ʻikai totonu mo ia ke nonofo feʻauaki ke ne ʻave ʻa e mali hono tokoua. Ne iku pē foki ʻo fakapoongi ʻa Sione. Kae kehe, mahino leva kia Sīsū ʻi hono tuku pilīsone ʻo Sione, kuo ngata e ngāue ko ia ʻa Sione, naʻe hoko mai ʻa Sione ko e fakamelomelo. Ko e leʻo ia ʻoku kalanga he toafa, koeʻuhi ke ne hanga ʻo teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki. Koeʻuhi ka hāʻele mai e ʻEiki, pea naʻe fakakaukau ʻa Sione ia ko e fakamaau ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea talamai naʻe haʻu ki Nāsaleti. Tau ʻilo ʻe tautolu mei Maʻake vahe 3, mo Luke vahe 4. Neongo naʻe tupu ʻa Sīsū ʻi he kiʻi kolo ko eni ko Nāsaleti ʻi Kāleli, ka naʻe ʻikai ke tali lelei ʻene meʻa, ʻene ongoongolelei ai. Talanoa Maʻake vahe 3, ke nau taʻetui e kiʻi kolo, nau fehuʻia pe ko Sīsū koā eni, ko e tama ʻa Mele. Mahino pē naʻe ʻosi pekia ʻa Siosefa he taimi ko ia. Ko e tokoua eni ʻo Sēmisi mo Siutasi mo Siosefa, pea mo Saimone. mo hono ngaahi tuofāfine, naʻa nau ʻilo fakaetangata ʻa Sīsū. Taha e ngaahi meʻa, palopalema kiate kitautolu, ko ʻetau ʻilo ko ē fakaetangata ʻa Sīsū. ʻA ia, ʻilo fakaʻatamai pē tautolu ʻa Sīsū. Teʻeki ke lave ʻa Sīsū ki hotau loto. Pea ko hono moʻoni ko e konga lahi ia hotau kakai. Ko e ʻuhinga ʻe ngata pē ʻetau ʻilo fakaetangata ʻa Sīsū. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau toe lave tautolu e folofola he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke hanga ʻe he folofola ʻo hifo e fakakaukau ko ē ʻo Sīsū mei hotau ʻatamai ke lave ki hotau loto, koeʻuhi ke hoko ʻa Sīsū ko hotau moʻuiʻanga. Kae kehe, ne ʻalu ki Nāsaleti, pea ʻikai ke tali Nāsaleti. Ko e talanoa ko ē ʻa Luke vahe 4, naʻe kovi e meʻa naʻa nau fai, naʻa nau hanga nautolu ʻo taki ʻa Sīsū ke tolomakaʻi he lilifa. ʻA e kiʻi kolo ko ē naʻe tupu ai ʻa Sīsū. Mahino kiate kitautolu ko e feituʻu taʻetali ʻa Sīsū, heʻikai ke moʻui ha meʻa, ʻe hiki ʻa Sīsū he meʻa. Kae kehe, ʻoku fakatokanga kitautolu meʻa. Ko e siasi ko ē ʻo Leotisia, ngaahi siasi ʻe fitu ko ē ʻo e tohi Fakahā. Ko e siasi naʻa nau maʻu e meʻa kotoa pē. Ko ʻetau fakamanatu eni e senituli ua e lotu, tau sio, maʻu e meʻa kotoa pē. Maʻu e ngaahi falelotu, maʻu e ngaahi fuʻu ʻapi, maʻu e ngaahi fuʻu meʻalele, kau faifekau, ngaahi fuʻu ʻapi fakaʻofoʻofa e siasi, ngaahi meʻa kātoa. Ka ko e fakatokanga ē, naʻa ʻoku nofo ʻa Sīsū ʻi tuʻa. Tukituki mai ʻa Sīsū mei tuʻa. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vā moʻui ia ʻa e kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē pehē ko ē ʻe Sīsū ʻi he Fakahā vahe 3 veesi 20. Vakai ʻoku ou tuʻu he matapā ke tukituki. Ko ia te ne toʻo e matapā, te u hū ki ai, te u kai ʻo mohe mo ia, te u feohi vāofi mo ia. ʻA ia naʻa ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e meʻa kotoa pē, pea tau lea ʻaki pē tautolu, ko e meʻa tēpū ē, ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau vā moʻui tautolu mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē, ke tau fanongo ki hono leʻo, ʻoku ne fakahinohino kitautolu, ne akonekina kitautolu, ke tau hoko ko e kau akonekina ʻa e ʻOtua, pea tau talanoa ki ai, tau tala ki ai ʻetau ngaahi meʻa. ʻA ia ko e fakatokanga ē. Naʻa tau hangē ko e kakai ko ē ʻo Nāsaleti. Naʻe ʻikai tali ʻa Sīsū, pea hiki ʻa Sīsū mei hono nofo ʻi Kāpaneume. Talamai ʻoku tuʻu he matātahi ngataʻanga Sepuloni mo Nafitalai. Ko Kāpaneume, naʻa mau fononga atu ai ki ai, ʻoku ou fakamatala maʻu pē ʻetau ngaahi polokalama. Tuʻu e fale ko ē ʻo Pita. ʻA ia kei tuʻu pē ai, naʻe hanga ʻe he Katolika ʻo fakaleleiʻi e fale. Ko e fale ko ē naʻe ʻosi e malanga ko ē ʻa Sīsū, ʻuluaki malanga ʻoku talanoa ki ai e tohi Maʻake. ʻUluaki malanga ko ē he sinakoke pea ne kapusi e tēvolo ai, pea nau hiki atu ki he fale ʻo Pita. ʻOsi puke ai e faʻē, ʻa e mali ʻo Pita. ʻA ia naʻe ʻi ai e mali ʻo Pita. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui. Kae kehe ko Kāpaneume, pea naʻe ʻi ai e ʻapi ʻo Sīsū ai. Naʻa nofo ko e kolo ʻoku tuʻu matātahi, moʻoni ʻaupito pē. Ka ʻoku talamai leva ai. Mahino ko e hoko mai ʻa Sīsū ʻoku fakamoʻoni ai ʻa e Tohi Tapu. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo moʻoni e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke tau falala ki ai. Pea tau talangofua ki ai. Ko e ʻaho ni, tau filifili pē tautolu e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu ke tau tui ki ai, tau talangofua ki ai. Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau fai he siasi, ʻoku tau pehē tautolu ia, ʻikai, ʻoku sai pē ia, ko e ui ia ʻa e ʻOtua tokua. Ngaahi meʻa mahino pē kiate kitautolu, ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo taʻofi ki ai ʻa e Tohi Tapu. Kae kehe, ko e meʻa naʻe hoko ko eni, naʻe hiki ʻa Sīsū ki Kāpaneume pea talamai naʻe fakamoʻoni ki he lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. Fakamoʻoni ʻe Sīsū ʻa e Tohi Tapu. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke ʻosi ʻetau vaʻinga ʻaki ʻa e Tohi Tapu he ʻaho ni, fakafisingaʻi ʻe he tokolahi, fakafisingaʻi ʻe he siasi, tau fakataha mai he konifelenisi ko eni mo e kakai, tau kakai pē ʻo tautolu, nau ngāue he ngaahi siasi. Nau tui nautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu. Tau fakaʻamu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ueʻi honau loto ke nau tafoki ki he ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku moʻoni e Tohi Tapu, ko Sīsū ko e fakamoʻoni e Tohi Tapu. ʻIkai ke tau pehē tautolu, te tau filifili pē tautolu e ngaahi konga e Tohi Tapu ke tau tui ki ai, ʻikai. Te tau tukulolo kakato ki ai, koeʻuhi he ko e meʻa kuo tohi, naʻa tau fanongo ai ʻa e ʻahiʻahi ko Sīsū he talanoa kuo ʻosi, ko e meʻa ko ē kuo tohi, ʻoku ʻi ai hono ivi, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Pea hola vale ʻa e tēvolo meiate ia. Kae kehe, talamai, naʻe mamata e fuʻu kakai ko eni nofo he poʻuli ki he maama lahi. Pea naʻe hopo ha maama kiate kinautolu naʻe nofo ʻi he fonua ʻo e ʻata ʻo mate. Kāinga, ko tautolu kotoa ko eni, tau nofo he fonua malu ʻaki ʻa mate. Tatau ai pē pe ʻoku ke moʻui lelei, pe ʻoku ke fiti, pe ʻoku ke fakamālohisino he ʻaho kotoa pē, tauhi hoʻo kai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō, fai hoʻo ngaahi meʻa ko ē ka mou ʻilo, ʻoku malu ʻaki ʻa mate kiate kitautolu kotoa pē, pea ʻoku tā mo kitautolu ke fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki he meʻa ʻoku malanga ʻaki ʻe Sīsū. ʻOku ou fakaʻamu ke u lave ki he, ko e meʻa ʻoku malanga ʻaki ʻe Sīsū mo e fakatomala. Holi ia maʻu pē ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo, malangaʻi ʻaho ni ko e hū mai e ngaahi angahala ko ē, ngaahi fakasōtoma, ko e konā, mo e ngaahi meʻa feʻauaki, mo e ngaahi meʻa ki he siasi. Pea ko Sīsū hono malanga ʻo e fakatomala. Naʻe ʻi ai, mau ngāue ko e liliu Tohi Tapu, naʻe ʻomai e foʻi lea ko ē ko e fakatomala mo e tafoki. Ke liliu ʻaki e foʻi lea ko ē ko e metanoia ʻi he Kalisi. Ko e metanoia, sio ki he tafoki ʻa e ʻatamai. ʻAtamai tafoki, naʻa tau hanga hotau ʻatamai ki he meʻa taha, tafoki hotau ʻatamai, hanga ki he meʻa taha. Naʻa ku sio ki ai mo fakakaukau ki ai, ko e fakatomala ʻoku mahino ange. Koeʻuhi ko e ʻuhinga ʻetau tafoki, he ʻoku tau malaʻia kotoa pē. Fanauʻi kotoa pē kitautolu, kau malaʻia. Koeʻuhi ko e talu pē hono fokotuʻu ʻi he ngoueʻanga ʻi ʻĪteni, ko e ʻaho te mo angahala ai te mo mate. ʻOku tautea mate angahala kotoa pē. Te tau mate kotoa pē. Ko hono ʻuhinga te tau mate kotoa pē, koeʻuhi he tau ʻinasi kotoa pē he angahala ko ia. Pea ko e fakakaukau ki he founga ko ē ʻa Sīsū naʻa ne talaki ʻaki ko e malanga. Sio, taimi naʻa ne kamata malanga, pea te tau sio ʻanai, naʻe ʻalu he ngaahi foli, he ngaahi feituʻu ʻo Kāleli ʻo malanga. Ko e ngaahi ko e ʻaho ni ʻoku tau, ʻikai ke tau toe loko falala ki he ivi malanga. Tau fai pē malanga. Ka ʻoku fai e malanga ia ʻi he fakakaukau ko eni, ko e fai pē ke mālieʻia e ongoʻanga. Mālie hoku ongoʻanga, ko e pē ʻoku foʻi meʻa mālie. ʻOku ʻikai ke u haʻu ke u hanga ʻo uki e kakai, ke u hanga ʻo poleʻi e kakai ke u lea ki he ngaahi kovi ko ē mo e ngaahi fakamalaʻia, ngaahi mala ko ē ʻoku tau nofo, ʻoku totonu ke fakatōki, ke liʻaki, ke tau tafoki ki ai. Ko haʻu pē ʻo ʻai ki he foʻi meʻa mālie. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻetau feinga ko ē fai ke mālieʻia e ngaahi ongoʻanga e kakai. He tau sio ko ē ki he ngaahi polokalama ko ē naʻe toʻutupu. Tau lele ngaahi polokalama toʻutupu he weekend ko eni. Sio pē au ki ai, ʻi he konifelenisi fakamanatu ko eni taʻu 200 e lotu. Ko e polokalama ko eni, ko e ʻomai toʻutupu ke nau fai ngaahi faiva fakatātā. Pea ko e tupe au mahalo ke pē ngaahi, ka ko e ʻuhinga ʻeku lea ki ai. Hangē kuo mole ʻiate kitautolu e falala ki he ivi ʻo e malanga. Ke tau malanga ki he fakatomala. Kuo ofi e puleʻanga. Mole te tau tuʻu he fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke falala ki ai, te ke haofaki ʻaki koe mei he fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai? Sio ke tau mai tau hanga tuʻu ange ʻetau toʻutupu. Ko e fuʻu taimi lahi ʻoku fakamole ki he toʻutupu ke ako e ngaahi faiva fakatātā ko ē. Ngaahi meʻa ko eni, ngaahi talanoa ko eni, hake mai kau misinale naʻa tonu ke nau lau he tohi. Ko e tohi falalaʻanga taha ʻi he hisitōlia ʻoku fakamatala ki ai ʻetau ngaahi polokalama ko eni ʻetau haafe houa. ʻA e tohi ʻa Sione Lātū, pe ko e pē mo e tohi ʻa e fefine ko Sarah Farmer. Ko e pē ngaahi matavai fakahisitōlia falalaʻanga. Ke fai mai ʻo fai ni, ke fiemaʻu ke tau toe mai, tau toe faivaʻi ʻo meʻa ko ia. Ka ha meʻa ʻoku tau mai ki ai ʻetau fakataha pē ni, sio ke mole fuʻu faingamālie, fakatahaʻi mai e toʻutupu ʻo Tonga mei ʻAmelika mo fē fua. Malanga ʻaki, mou fakatomala, mou tafoki. Tofiʻa eni tangata kei kiʻi mali. Fai mali ia ko mei fāʻele tapu mo ʻeiki kiʻi fefine mali ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku sai ke toe kātoangaʻi, ʻoku faʻa te ongoʻi pē kita ia pe ko e hanga fēfē fakakaukau ʻa e ongo mātuʻa ko ē ʻa e kiʻi fefine ke toe ʻomai ʻo kātoangaʻi meʻa ko ia. ʻOsi fakamā pē foʻi meʻa ko ē kuo hoko. ʻA ia meʻa naʻa tau mā ai he kuo ʻi ka ʻuhinga foki ke hoko e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ke tau toe fakamole ki hotau taimi lahi ke malanga ki heʻetau toʻutupu. Ke fakalele ʻa e Tohi Tapu. Naʻa ku tokanga heʻetau polokalama haafe houa ki he tangata ko Senituli Koloi naʻe hopo hake naʻe, ko ʻene ngāue ko e malanga. Malanga pē naʻe fuʻu ivi e tangata ke fai ʻaki ʻene malanga, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole ki ai he taimi kotoa pē naʻa mo e kiʻi polokalama ko eni. ʻOku ou kole maʻu pē ki he ʻOtua ke maʻu ha ivi, ke u lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ou laveʻi. ʻOku ʻi ai ʻeni ʻiate kimoutolu, ko hoʻomou fafanga fakalaumālie, fai pē mei heʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ongoʻi ʻoku lave kiate koe. ʻOku ongo kiate koe, ʻoku taau ke ke fakatōki ʻa e ngaahi mala ke. Manatuʻi ko ʻetau talanoa eni ki he ʻasi lahi ko ē mei, ke mole e taimi ʻo e toʻutupu. Pea ko e fakaʻamu ko e, mo e ʻilo ko e meʻa te tau fai, ngaahi fāmili. Ngaahi lotu fakafāmili ke tuʻu maʻu ʻi ʻapi. Lau ʻe koe e folofola, ʻe pehē ke tau te fakafanatu ke ʻave ʻetau fānau ko e ō ako tulama mo e hā fua. Mole honau taimi. Fai ʻe koe e lotu fakafāmili, ʻa pea ako ʻe koe ki he fānau kia Sīsū mo e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e mala ko ē ʻoku totonu ke fakatōki mei heʻenau moʻui. ʻA e mala kuo fakangata ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he naʻe hoko ia ko e koto malaʻia, koeʻuhi ke ne ʻave ʻetau malaʻia kotoa pē. Ke ʻoua ʻe kei fakakaukau ʻetau fānau, ʻō, ka teʻeki ke u fai ha kovi, ʻoku ʻikai ke u tāmate au, ʻoku ʻikai ke u feʻauaki au, ʻoku ou sai pē, ʻoku ou ʻalu atu ki he lotu. ʻOua, ʻoku tau angahala, ʻoku tau fanauʻi kotoa pē kitautolu ko e kakau angahala. Pea ʻoku taau ke tau fakatomala, ka ʻoku ou talanoa ke tau liʻaki e malanga ke fakatomala. Hangē ʻoku ʻikai ke tau kei falala tautolu ia ke ʻomai e kakai pea tau tuʻu ʻo malanga, lea ki he toʻutupu ke nau tafoki, tafoki fonua, tafoki toʻutupu, tafoki ngaahi fāmili. Hangē ʻoku tau faingataʻa ke tau tala tautolu ki he kakai ʻo e fonua ʻa e mamafa ʻo e angahala ki he ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa mamafa ʻo e angahala mo ʻeku angahala ki he ʻOtua naʻe pekia hono ʻAlo, koeʻuhi kae fakahaofi kitautolu mei he mala ko ia. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Kolinitō, ʻoku holi maʻu pē ʻa e Siu ia ke fai ha fuʻu meʻa mana, meʻa fakaofo. Fanongo pē kakai ʻoku nau kei talatalanoa pē. Ko e foʻi talanoa ko eni ki he fokotuʻu e fakamalu ʻi Haʻatafu, ko e foʻi talanoa loi ia. Naʻe ʻikai ke hoko e meʻa ko ē, ʻikai ha fakamatala ʻi he hisitōlia naʻe ʻi ai ha meʻa pehē naʻe hoko. Ko e lau pē ko e foʻi talanoa ia mei fē pē, ko hai Haʻatafu naʻe fokotuʻu e fakamalu, sio ki he Facebook ʻa, tau nofo tautolu he ngaahi loi ko ia koeʻuhi he tau fakaʻamu tautolu ki ha mana. Pea holi e Kalisi ia ki ha meʻa fakapoto tokua. He ʻoku hangē ka tau kiʻi fakapoto e fakakaukau, ʻo tau fakafemoʻuekinaʻi e fānau ke nau moʻua honau taimi ʻe ako e ngaahi faiva, pea nau ō mai ʻo fai e ngaahi faiva. Ka ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai he ʻosi ʻenau ō mai ʻo tā ʻenau faiva? Sio, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻetau meʻa ko eni mo e ʻaho ko ē, kuonga muʻa, e lotu muʻa, ʻa e tā e fuʻu lakalaka ki heʻene ʻAfio. Meʻa lelei pē naʻe fai he kuonga muʻa. Ka te tau ʻai ʻo tauhi pehē ko hotau ʻOtua he ʻaho ni ke tā e fuʻu faiva ʻa e fānau ki hotau ʻOtua moʻui. Moʻoni pē ʻoku talamai he folofola e meʻa ko eni ko e meʻe mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ko e ʻuhinga e meʻa ko ē naʻe ako e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke talamai he Tohi Tapu naʻe ʻi ai ha akoʻanga, ko e akoʻanga meʻe. Naʻe meʻe pē ʻa Tēvita ia he meʻa naʻe ueʻi pē hono laumālie ia ki ai he ʻaho ko ē naʻe fakahaʻele mai ʻa ʻAke. Talamai ko e akoʻanga, ko e akoʻanga palōfita. Ko e akoʻi e kakai ki he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e sio ʻoku tau afe kitautolu mei ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau toe tui, ko e fekau ʻa Sīsū mo Sione Papitaiso naʻa nau ō mai ʻo malangaʻaki: Fakatomala, he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e mate mo e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai kiate koe mo au. ʻOua te ke falala hoʻo ngāue, ʻoua te ke falala hoʻo tulama, ʻoua te ke falala. Falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea tukuange ʻEiki ke ne liliu hoʻo moʻui, ke fakatō ki he mala. Ko hotau ngaahi fāmili, ko e pē ngaahi fuʻu mala ia pe ko e kava mālohi, ko e feʻauaki, ko e kaihaʻa. ʻOku tau ʻilo pē tautolu ko e ngaahi mala fakafāmili, hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke fakangata e mala, naʻe hoko mai Sīsū Kalaisi ke fakangata ho mala. Moutolu ʻoku nofo he ngaahi pilīsone, ʻoua te ke fakakaukau koe ʻoua te ke ʻalu pē koe ʻo fai ia koeʻuhi he ʻikai ke toe lava koe ke vete ange mei ai. ʻOua, tafoki kia Sīsū pea ke ʻilo ʻoku vete ange koe mei hoʻo angahala. Pea taʻofi ai koe mei haʻo toe fai ha angahala. Ko hono ua, ko e ulo e maama ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ke tau muimui ai kiate ia. Veesi 18 ki he 22 ʻo Mātiu vahe 4. Fanongo pē kau hanga ʻo lau atu. Pea ne eveeva e matātahi ʻo e Tahi Kāleli, naʻa ne vakai ki ha tauteina ko Saimone, ʻoku ui ko Pita, pea mo ʻAnitelū ko hono tehina, ʻoku na sili, he ko e ongo toutai. Pea pehē kiate kinaua, Mou ō mai ʻo muimui ʻiate au, pea te u ngaohi ke moua ko e ongo toutai tangata. Pea na liʻaki leva hona kupenga, ʻo na muimui kiate ia. Pea kuo ne laka atu mei ai, naʻa ne vakai ki ha tauteina kehe ko Sēmisi ko e foha ʻo Sēpeti, mo Sione ko hono tehina, ʻoku nau ʻi he vaka mo Sēpeti ko ʻena tamai, ʻo fai ʻena pena kupenga. Pea naʻa ne ui kinaua, pea na tuku leva ʻa e vaka mo ʻena tamai, ʻo na muimui kiate ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sai, ko e kau toutai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko eni, ko e taimi ʻoku fakamatala e kau toutai ʻo hangē, ʻo ko e kau taʻeako, ko e kau masiva, ʻikai. Fanongo mai ki he meʻa ko eni. Ko ʻete maʻu ko ē hato kupenga. Mahino eni ʻa e meʻa naʻe maʻu ke kumi ʻaki hato kupenga. ʻOku ʻikai ko e pehē ia ko e kakai masiva eni e fonua. Mole ke mamaʻo. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe maʻu fakataha ko honau kupenga. Pea ko e taimi ʻoku te kupengaʻi ai ʻete ika, pe te ʻalu ʻo fakatau, ʻoku pau ke te poto kita he lea faka-Kalisi, mo e lea faka-Latina, mo e lea faka-Hepelū, lea faka-ʻAlamea. Koeʻuhi ke te lava ʻo tuʻuaki ʻete ika ki he kakai kotoa pē naʻe ōmi ʻo fakatau ika. Manatuʻi ko e ngaahi lea naʻe leaʻaki he ʻaho ko ia ʻi Kāleli, ngaahi feituʻu ofi holo, ngaahi feituʻu ko ia. Ko hono hoko, fakatokangaʻi ko Sēmisi mo Sione ia, naʻe ʻi ai hona vaka ʻo kinaua. ʻE ʻikai ke tau pehē tautolu ko e kakai masiva ē. Lava fakatau hotau vaka he ʻaho ko ia. Naʻa mau sio he vaka. Ko e vaka ē mei he senituli ʻuluaki ʻoku tuku ʻi Kāleli. Maka ʻoku lōloa mei fute 18 lōloa. ʻA ia, ko e paʻanga lahi ia naʻe fai ai ko hono kumi ʻo ha vaka. Pea ʻikai ngata ai, talamai maʻake kiate kitautolu, naʻe ʻi ai mo ʻenau kau ngāue ʻanaua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu ko e kau toutai ko eni, ko e kau taʻeako, ko e kau masiva, mole ke mamaʻo. ʻOku mahino pē naʻe ʻi ai e meʻa naʻa nau maʻu ʻenau meʻa. Ko e kakai tuʻumālie eni, naʻa nau vaka, naʻa nau lava totongi ʻenau kau ngāue ke fai e ngāue ko ia. Ko e sio ki he ui ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fuʻu ivi ia ʻa e ʻEiki ʻene ui kitautolu. ʻOku tau liʻaki tautolu e meʻa kotoa pē. Ka tau tuʻu tautolu muimui ki he ʻEiki. Pea ko e toe ko e ʻaho ni ko e pole lahi taha kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe liʻaki ʻe he kau tama, ko e ngāue maʻanautolu pē. Ko ʻenau talu ʻenau tupu ko ʻenau ngāue pē maʻanautolu. Nau toutai, fakatau maʻanautolu. Toutai ʻo fakatau maʻanautolu, totongi ʻenau kau ngāue, tānaki. ʻA ia, ʻo hangē ko Sione mo Sēmisi ia, naʻe fakalele nautolu ʻenau pisinisi fakatau ika. Pisinisi pē ko ē ʻa e Kāleli, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ke pehē naʻe lava ke fakatau ko e ika pē naʻa nau lava fakatau, naʻe takitaha ia pē ʻene kiʻi ngoue uite ʻana ia, ʻene maka, e maka ko ē ke momosi. ʻIkai ke, ko e kau toutai, naʻe ʻi ai honau kupenga, naʻe ʻi ai honau vaka, naʻe ʻi ai honau kau ngāue. Mahino ko e kakai tuʻumālie eni ʻa e ʻaho ko ia. ʻA ia naʻe ʻikai ke faingofua ke nau liʻaki ʻa e ngāue naʻa nau fai. Sai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia heni ke pehē tau liʻaki e ngaahi paʻanga, ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, kapau ʻoku ke fai e ngāue ko ia, pea ke fai ʻe koe ko e tokotaha ʻoku muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo fēfē? Tauhi e taimi ʻo e ngāue, fai totonu hoʻo ngāue ʻoku fai, pea ʻoua te ke ngāue koe koeʻuhi ko e pule. ʻOua te ke ngāue koe koeʻuhi ko e paʻanga. Ngāue koe ko e ngāue ki he ʻEiki, fai ʻaki ho lelei taha ke ʻilo ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ho loto. He ko e pē ngaahi meʻa ʻoku tau fai fakakonga pē tautolu ʻai ke hākovi e pule. Ka tau fai e meʻa kotoa pē tautolu, tatau pē pe ko e pule lelei, pe ko e pule kovi, ko e ngāue hono malumalu. ʻOku ʻikai te ke ngāue koe ki he pule koe, ko e ngāue koe ki ho ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia te ne sivi, ʻoku ne sivi e loto fua pē, pea te ne ʻeke ʻetau meʻa kotoa pē. Mahuʻinga ia ke tau fai lelei ko e, ʻa ia ko e fōtunga eni ʻo e fakatomala, heʻene ʻasi ko ē meia ʻEnitelū, Pita mo ʻEnitelū, Sēmisi mo Sione. Sai, kapau te tau lau e Kosipeli ʻa Sione, te tau ʻilo naʻe ʻosi haʻu pē e ongo tangata ko eni ʻo muimui kia Sīsū, ʻEnitelū naʻe haʻu pea ʻalu ʻo kumi mai ʻa Pita. Naʻa mau maʻu Sēmisi mo Sione, pea nau muimui, ka naʻe teʻeki ai ke nau hoko ko e kau muimui ʻoku nau liʻaki ha meʻa ka nau haʻu ki he ʻEiki. ʻA ia ko ʻenau toki haʻu ko ē ʻa Sīsū ʻo ui kinautolu ko eni ke nau liʻaki e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi, ʻa e ngāue maʻata pē. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u poleʻi kitautolu. Moʻoni pē ia, ʻoku totonu ke te ngāue, ke ʻi ai pē ha ʻinasi ʻa hoto kiʻi fāmili. Talamai ʻe Paula, ke maʻu pē ha sote, mo ha meʻakai, tau fiemālie pē ai. ʻOku ʻikai ke tau tefitoʻi ngāue tautolu ke tānaki ha fuʻu koloa, fakatupu koloa, māmani ko ena tau hangē ko e tangata koloaʻia vale ko eni. Tānaki, tānaki ʻene koloa pea ne pehē ki hono laumālie: Laumālie, kuo lava hoʻo ngāue mālōlō pea ke falala, ke fafanga ko e ngaahi ngāue. Pō pē ko e hā e ʻEiki ʻo toʻo hono laumālie. Pea ko hai te ne maʻu e fuʻu koloa naʻa ne ngāue, ke fakafalala hono, ʻene ngāue, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻona ha meʻa ʻe taha naʻa ne ngāue. Pea ko hono pango ia ko ē ʻetau feinga ke ngāue tapu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke, ko e ngāue maʻata pē. ʻIlonga ʻaupito pē, ko e toe ko e ngaahi palopalema kotoa pē fonua. ʻOku kamata pē mei he kimautolu kau faifekau. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga pē te ke lau e Fuakava Motuʻa ʻoku talamai, ko mautolu tonu ke ʻuluaki fakamaʻa ʻiate kimautolu ʻa e kovi. Kovi kotoa pē te mau ala ke fakamaʻa mei he siasi, mei he fonua, koeʻuhi kae maʻa e fonua. Kapau leva ʻe ʻuli e ngāue ʻa e taulaʻeiki, pea ʻe ʻuli e toenga e fonua. Meʻa pē naʻe hoko he kuonga kau palōfita, koeʻuhi ʻoku fakapaʻanga e ngāue ʻa e kau faifekau, kau palōfita, mo e kau taulaʻeiki, mai ka ʻoku lea ki hono fakapaʻanga ʻenau ngāue, pea mo ʻenau palōfisai lelei kapau te ke ʻanga meʻa ke nau kai. ʻA ia ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni. He ʻoku hangē kiate au, ʻoku haʻu e faifekau kotoa pē ʻo fehuʻi, ko e hā e meʻa te u fai ke ʻiloʻi ai hoku hingoa? Langa ha fuʻu fale nai, pe ko e fale lotu, pe ko e fale faifekau, pe ko e holo, pe ko e taʻe misinale ke miliona. Fanongo pē ʻoku holo e misinale ʻa e siasi, fakamatala paʻanga ko eni ʻo e taʻu ni. Pe ko e hanga ʻo fokotuʻu hoku hako ha laine ai, kau faifekau. ʻA ia ʻoku tau fai maʻu pē meʻa kotoa pē ko ʻetau fakaʻamu ke tau fokotuʻu ha hingoa maʻatautolu. Manatuʻi ko e meʻa ko ia ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Naʻe talaange ʻe ʻĒpalahame, ko au ia te u ʻai ha hingoa maʻau. Kae kehe, ka tau feinga maʻu pē ke fai e meʻa ko ē ko ʻetau ngāue maʻatautolu pē. Sio ko e meʻa ko ē naʻe ui ʻe Sīsū ʻa e kau tangata ko ē ke liʻaki, ke liʻaki ʻenau toutai, ʻenau ngāue maʻanautolu pē mo ʻenau pisinisi, ka nau ō ʻo ngāue maʻa e ʻEiki ke maʻu ʻa e ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai pē ke ngalo ko e faifekau he ʻoku ou fanongo. ʻOku ou fakaʻamu pē taimi ʻe taha ke fanongo ki he meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke moʻoni. ʻOku ou fanongo teuteu ke kumi e ʻū meʻalele ʻa e kau fakafofonga Fale Alea. Mou fakautange ki ai. Lolotonga ʻetau nofo he fonua, ʻe tuʻutāmaki e fonua, ʻe kumi meʻalele ko ē kau fakafofonga Fale Alea. ʻOku te fakaʻamu pē kita ʻoku ʻikai ke moʻoni. ʻOku te fakaʻamu pē kita kapau ko e moʻoni, ko e pē kau fakafofonga naʻa nau meʻa sai pē ia. Tuku au lele pē ʻeku kiʻi meʻalele ko eni ʻoku ou maʻu, koeʻuhi ʻikai ke u fiemaʻu ai ke hafu meʻalele pe ʻoku talamai ʻai mo e kau fakaʻuli totongi. Ka mou sio ki he, ko e palopalema ia. Ko e ʻenau kei ngāue maʻanautolu pē. Ko e ʻenau ʻosi fanongo pē nautolu ki he ui ʻa Sīsū. ʻE fanongo pē nautolu ki he ui ʻa Sīsū. Ka ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe he ivi ʻo e ui ko ia ke ne hanga ʻo hiki kitautolu mei he ngāue maʻatautolu pē, ke tau ngāue fakalūkufua maʻa e fonua. Pea ʻoku ou tui ko e konga ko e palopalema pē ia ʻo e faʻahinga founga puleʻanga ko eni ʻoku tau maʻu. He taʻu ʻe fā pē foki kau fakafofonga Fale Alea ia ai. Pea nau ʻalu ai ko e hū pē fakafofonga Fale Alea ko e fakakaukau pē ia. Ko e hā e meʻa te u fai ke toe maʻu haʻaku kau fili ki he fili ka hoko. Ē, pea ʻoku ne ngāue pē ia maʻana pē. ʻIkai ke lava ha taha ke sio fakalūkufua ki he fonua, koeʻuhi ko e taʻu pē ʻe fā kuo ʻalu ia. Pea ʻoku ou maʻu fifili pea u lotu, kole ki he ʻOtua. Pe ʻe lava nai ke toe fakafoki e puleʻanga ki heʻene ʻAfio. Kae kehe, ko ʻetau lotu pē ʻo kole ki he ʻOtua ko e ʻoku ʻaniu e meʻa kotoa pē. Ka mou ʻilo, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi ʻa e ʻEiki ʻetau fanongo ki heʻene ui. Pea ʻoku hanga ʻe he fuʻu ivi ko ē ʻo fakatafoki kitautolu. ʻIo, moʻoni tau ngāue pē tautolu he puleʻanga, tau ngāue he siasi. Ka ʻoku ʻikai ke tau ngāue tautolu maʻatautolu, tau ngāue tautolu he siasi ke fakamoʻui e ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai ke u haʻu ʻo sio ki ha meʻa ke fakamanatu ʻaki au. Ko ha meʻa ke u ʻiloa ai. Ko haʻu maʻu pē ʻo sio ki ha meʻa ke fakamoʻui ai siʻi laumālie. Moʻoni pē ia, siʻi ngāue, ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi vaivaiʻanga ʻete ngāue. Pea siʻi kakai ʻoku nau loto mamahi ai pea nau ʻalu. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai e ngāue lelei ia ko ia. ʻA e fai ʻo e ngāue, hangē ko e toutai ʻo e ngaahi laumālie. Ko e fakaʻosi leva. ʻIkai ngata pē he ulo e maama ke tau fakatomala. ʻIkai ngata pē he ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. E meʻa ko ē naʻe hoko ko eni ke tau muimui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka kuo ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ke faitoʻo kitautolu. ʻA ia ko e veesi 23 ki he 25, fanongo pē kau lau atu. Pea naʻa ne foli ʻa Kāleli kātoa ʻi heʻene faiako ʻi honau ngaahi falelotu, mo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga. Pea neongo pe ko e hā ha halanga mahaki naʻe ʻi he kakai ʻIsileli, pe ha mahaki, naʻa ne fakamoʻui ia. Pea mafola atu hono ongoongo ki Sīlia kātoa. Pea nau ʻomi kiate ia ʻa e kakai kotoa pē naʻe puke, ʻa kinautolu naʻe moʻua ʻi he ngaahi mahaki kehekehe, ʻo fakamamahi, ʻa e ʻāvea mo e puke fakataimi mo e mamatea, pea naʻa ne fakamoʻui kinautolu. Pea naʻe tuli mui kiate ia ha ngaahi fuʻu kakai lahi, mei Kāleli mo Tekapolusi mo Selusalema mo Siutea mo tuʻa Soatani. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lea ki he meʻa ko eni. ʻOsi faitoʻo hotau ngaahi mahaki ʻo tautolu ʻe he ʻEiki. Ko hono ngaahi kafo, ko hotau faitoʻo ia. Ko e meʻa ʻoku palōmesi mai ʻa e ʻOtua ko e moʻui ko eni. Fanongo maʻu pē ki he lau ʻa e kakai, ʻoku ʻikai ke toe folo foʻi ʻakau, ʻa ko mui, ʻoua, folo koe foʻi ʻakau. He te tau mate kotoa pē kitautolu ʻi heni. Ngaahi mahaki, pe ʻoku ke puke ha mahaki, pe ʻoku ʻikai te ke puke ha mahaki, ka te ke mate, te u mate pē mo au. Ē, tau mate pē, he ʻoku ʻikai ko e feituʻu ʻoku tau nofo. Naʻe haʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, ʻo ne palōmesi ʻaki mai kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino. ʻOku tau puke tautolu he ngaahi mahaki ko eni koeʻuhi ko e fuʻu sino angahalaʻia ko eni. ʻI ai e ʻaho ia ʻe kai he kaimutu tapu mo e fuʻu sino angahalaʻia ko eni. Pea hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻomi hotau sino fakalaumālie ke tau kau he nofo mo ia ʻi he fakatupu foʻou. ʻOku ou tui pē au ia ʻoku lava ʻe he ʻEiki ʻo faitoʻo e ngaahi mahaki kotoa pē. ʻOku ou lotu maʻu pē ki he ʻEiki ke fakamoʻui hoku sino. Pea ʻoku ou ongoʻi pē, pea kuo ʻosi mamata tonu mai e fakamoʻui mahaki ʻa e ʻEiki ʻiate au pē ʻi hoku sino. Pea ʻoku ou falala pē au ki ai. Pea ʻoku ou kole au ki he ʻEiki ʻo pehē ni, ʻEiki, pea ka ʻiloange kuo mate pē hoku mahaki, fakafetaʻi. Te u kei lotu pē au kiate koe, te u kei fakahikihiki pē au koe, Te u kei fakalāngilangiʻi pē au koe, he ʻoku kei lahi ange pē hoʻo ʻofa ʻaʻau kiate au. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe ʻikai ke pehē ko e fakamoʻui pē honau ngaahi mahaki pea nau ʻalu. Naʻe fakamoʻui hotau ngaahi mahaki ke tau muimui ki hotau ʻEiki. Ke tau muimui ki he, pea ko e sio ko e muimui kia Sīsū, ko e muimui ki he tōʻonga moʻui ʻa e ʻEiki. Hā e tōʻonga moʻui ʻa e ʻEiki? ʻA e fonu ʻofa hono loto. Mou ʻilo kāinga, ko e ʻofa ʻoku tupu ʻiate kitautolu, tupu mei he fiefia ʻo ʻetau maʻu e fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Ko e fiefia ko e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku kole ʻe Tēvita Saame 51. Ko e fiefia e fakamoʻui ke fakafoki kia kita, kae poupou ha laumālie tauʻatāina. Ko e fiefia ko ia, ʻoku hake, mahake mai ia ki tuʻa mei heʻetau moʻui. Ko e koto ʻofa, tau ʻofa ki he meʻa kotoa, ʻe ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi naʻa ke hāʻele mai ʻEiki Sīsū ʻo fononga ʻi Kāleli mo Kāpaniume mo e ngaahi feituʻu ke hoko ko e maama, ke mau fakatomala ai, ke mau tuʻu ai ʻo muimui kiate koe ʻEiki Sīsū, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui, ke fai homau fakamoʻui, homau ngaahi mahaki fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Meʻa tēpū ʻEiki, fakamoʻui homau laumālie, ke mau tui pīkitai kiate koe Sīsū, maʻu e moʻui ʻiate koe. ʻEiki, tāpuekina kimuʻa homau fonua, ʻEna ʻAfifio, e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, nau pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faitoʻo ʻoku siʻi fai ki ai, ʻoku ko ia ʻEiki, ʻoku ou kole hoʻo fai fakamoʻui. Kae ʻumaʻā e Palēmia mo ʻene Kapineti mo e fonua. ʻOku ou loto kole kiate koe ʻEiki Sīsū, tokoni mai mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai homau tāpuekina fakataha ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, pea mo e fale ni ke fakafaingamālie ʻetau polokalama. Manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi pea mo e efiafi, pongipongi mo e efiafi. ʻOfa mai, ʻai ke moʻui ʻetau lotu fakafāmili. Ke siʻi akoʻi ʻetau fānau ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau kei fakafalala kitautolu ki he siasi, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kehe ʻoku fai ʻi he siasi. Tau falala kitautolu ki hotau ʻOtua mo ʻene folofola. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho. Ke liliu kava ai hoʻo moʻui pea ke ʻilo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku ke maheni mo ia. Pea ke tafoki ai kiate ia, ke maʻu e moʻui taʻengata ʻi hono huafa. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.